çıkartıyoruz. Çok sağlam değil bunlar Görkem. Baştan yapacağız. Bunlar bozulmuş, tamir ediyoruz Görkem'le birlikte. Aferin oğlum, ne güzel çıkartıyorsun sen tekerleri böyle. 3 tane tekeri çıkarttık. Son 4. tekerimizi çıkartıyoruz. Şimdi çok sağlam yapacak Görkem bunların hepsini. Çok güzel yapacak. Çevir bakalım oğlum. Çevir oğlum. Çok güzel. Son tekerimizi de çıkardık. Evet. Şaselerimizi de çıkartacağız şimdi bujileri. Evet. Çıkartalım bakalım. Evet. Aferin benim oğluma. Tamir edecek arabalarını ve çok güzel kullanacak arabalarını. Bu son bujiyi de çıkartalım. Burada bak. Evet. Çok güzel oluyor. Aferin oğluma. Çok güzel oldu. Aa, yere düştü buji. Çıkarttığımız alet. Al bakalım hadi oradan. Çıkart oğlum. Alalım oradan hadi. Düştü yere. Alamıyor musun? Iplerimizi onun içine koyalım. Bunları buraya koyalım. Hepsini birlikte tekrar tamir edeceğiz, tamam mı? Evet. Evet, onu da sökelim. Baş makinesini sökelim. Hadi getir bakalım. Aç bakalım tekerlerini. Evet. Bunda buraları çıkıyor tekerindeki. Sarı yerler çıkıyor. Onlar jant mı oluyor acaba? Görkem. Evet. Çek oğlum. Aa, bak çıktı, görüyor musun? Bunun hadi çekiçle yapalım Görkem. Daha sonra yapalım o zaman. Tamam, orayı çıkartalım hadi. Çıkart orayı da Görkem. Evet. Tamir edelim. Evet. Çıkardık. Evet. Bunu buraya koyalım. Bujilerimizi buraya koyalım. İkinci tekerimizi çıkartıyor Görkem. Evet. Çıkartalım, bunu da çıkartalım. Al bakalım. Üstüne koyalım. Tekerleri de kontrol edeceğiz çekiçle, değil mi? Bu diğer arabanın tekerleri, burada kalsın bunlar. Evet, onları da tamir edeceğiz. Buraya koyalım. Aç bakalım oğlum. Çevirelim. Üçüncü tekerimizi çıkarttık. Bujileri buraya koyalım kamyonun içine. Kasasına koyalım kamyonun. Bunu da çıkart. Evet, çok güzel yapıyorsun sen bu işi. Evet, oraya tam oldu bu sefer. Çevir bakalım. Çevir, biraz daha çevirmen lazım. Aa, çıktı. Getir bakalım. Tekerimizi buraya koyalım. Jant da çıktı. Bunlar da tamir olması gerekiyorken düşüyor. Tamam, burayı çıkartmamız lazım şimdi. Buraları çıkartalım. Tekerler bitti. 4 tekerimizi de çıkarttık. Evet. Onu da çıkartalım. Çevir oğlum. Çevir. Evet. Şimdi bunda son bir bujimiz kaldı. Onu da çıkartalım. Evet. Aferin. Hepsini çıkardık. Şimdi bunları tekrar. Vincimize geldi sıra. Vinci de açalım bakalım. Vincide ne sorunlarımız var? Kamyonumuzda ve haç makinemizde jantlar bozulmuştu. Onları şimdi tekrar yapacağız. Bunda ne sorun var? Bakalım. Aç bakalım. Evet. Sen açmak istiyorsun değil mi? Evet. Çevir oğlum. Burası çok mu sıkı? Burası çok sıkı olmuş. Çevir. Evet, çıkıyor. Aferin oğluma. Evet. Birinci tekerimizi çıkardık. İkinci tekerimizi de çıkartalım hadi. Evet oğlum. Evet. Buraya takalım böyle. Olmadı. Tamam, böyle tak işte. Böyle. Bu şekilde. Tamam, çevir. Evet. İkinci tekerimizi de çıkarttık. Yere düşürmeyelim. Evet.
Üçüncü tekerimizi çıkartıyoruz şimdi. Bakalım bunda ne sorun varmış. Bunların sorunlarını bulduktan sonra hep beraber tekrar toplayacağız değil mi Görkem? Evet. Çevir bakalım. Aferin benim oğluma. Evet, oraya koyalım tekeri de üzerine. Tamam. Şimdi burayı da çıkartalım. Bunları da açalım. Son 2 tane bujimiz kaldı. Onları da çıkartacağız şimdi. Çevir oğlum. Aferin oğluma, çok güzel açıyorsun. Çok güzel. Evet, güzel gidiyor oğlum. Evet. Evet, şimdi bunun son bujimiz kaldı. Onu da çıkartalım. Şimdi bunları tekrar toplayacağız. Bir tane de kepçemiz kalmış. Onu da açalım. Evet, çıkartalım bakalım. Bunun da bujileri çok sağlammış. Zor çıkarttık. Biricimizi de çıkarttık. Şimdi sıra kepçemizde. Kepçemizi de açalım bakalım. Kepçemizi çıkarttıktan sonra... Evet, ikinci tekerimizi de çıkarttık. Üçüncü tekerimizi çıkartıyoruz. Son tekerimiz kaldı. Aferin, bu üçü de bunun. 3 tekerli kepçenin tekeri. Son tekerimizi de çıkartalım. Geriye 2 tane bujiyi çıkartmamız kaldı. Bunu da çıkarttıktan sonra bitecek. Aç bakalım, bunları da açalım hadi. Açalım, çevir, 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 çevir. Çevir oğlum. Çıkarttın mı? Evet. Çıkartamadın mı? Çevir bakalım. Evet, çok güzel oldu. Aferin sana. Son bir tane bujimiz kaldı. Onu da çevirelim bakalım. Açalım hadi. Nasıl güzel sağlam yapacak oğlum benim. Şimdi çok güzel yapacağız bunları. Öncekinden de daha sağlam olacak. Çıkarttım. Hepsini çıkarttım. Şimdi bakalım kepçemizde ne sorun varmış. Getir bakalım. Oradan çekici al bakalım hadi. Çekici getir hadi. Tekerleğin jantlarına bakacağız. Orada bir tane buji mi kalmış? Hadi al. Çıkartalım bunu. Al. Çıktı bak. Getir bakalım hadi. Bunları yerleştirelim. Bunun ne sorunu vardı? Getir bakalım hadi. Onu bana ver. Tekrar toplayacağız şimdi. Böyle toplamamız lazım. Sorunu bulduk şimdi. Ne yapacağız? Hadi birleştirelim tekrar. Bunun sorunu ne? Şimdi tamirlerini yaptık. Parçaları tekrar toplayalım bakalım Görkem hadi. Tekerlerin içine koy. Önce bunları mı takacaksın? Evet. Tamam, şimdi bunları tak bakalım buraya. Evet. Sonra bunu takalım. Buraya. Evet. Nasıl takıyorduk bunları? Böyle miydi? Görkem bak bakalım. Sen daha iyi anlıyorsun. Oldu mu sağlam? Evet. Şimdi kepçemizi de takalım hadi. Kepçemizi de takalım. Çevir bakalım. Al. Bujimizi çevir hadi. Al. Çevir önce, bak buraya taktın mı önce? Onu çevir bakalım. Çevir, çevir, çevir. Aferin oğluma. Çok güzel oluyor. Çok sağlam oluyor Görkem. Sen ne kadar güzel yapıyorsun öyle. Çok güzel oldu. Kepçemizin alttaki bujilerini taktık. Şimdi sıra tekerlerini. Onu mu sağlamlaştıracaksın? Evet, eskisinden daha sağlam oldu şimdi. Getir bakalım, hadi tekerleri takalım. Tekerlerine yerleştir bujileri. Önce bujileri takmamız lazım. Bak buraya. Hadi koyalım bunları. Önce bunu takacaksın. Hangisini oğlum? Öyle olmaz ki. Şimdi yerleştirelim tekerleri. Şimdi tekerlerimizi, jantları sağlamlaştıralım. Hadi çekiçle.
Düzelt oğlum bunları. Evet. Aferin oğluma. Şimdi bujileri mi yerleştireceksin tekerlerin içerisine? Evet, 2 tane koyduk. 3 tane koyduk. Ve 4. bujiyi de koyacağız son tekerimize. Şimdi bunları kepçeye yerleştireceğiz değil mi Görkem? Öyle mi yapacaksın onu? Tamam, çok sağlam oldu. Aferin, çekişle vurduk. Şimdi düzelttik. Şimdi bujileri de çevirelim hadi. Al bakalım. Çevir bujileri. Çevirelim. Evet, bu tarafa doğru. Evet. Evet, biraz daha sağlam. Al. Çok güzel oldu. Şimdi bununla ikinci tekerimizi de takalım. Evet, çok güzel gidiyorsun Görkem. Nasıl yapıyorduk onu? Öyle yapacağız. Çevir bakalım. Sıkı sıkı çevir. Bozulmasın sonra. Çarptığımızda tekerler düşmesin, tamam mı? Çıkmasın yerinden. Evet. Evet. 3. tekerimizi de yapalım. Çok güzel oldu. Çok sağlam oluyor arabamız. Öncekinden de sağlam oldu. 3. tekerimizi yapıyoruz. Bunu da buraya koyalım. Sonra çevirelim, tamam mı? Çevirelim şimdi. Çeviriyoruz. 3. tekerimizi de çevirirsek son bir tekerimiz kalıyor. Çevir oğlum. Yerleştirelim böyle. Bunda bir sorun mu var? Yok, girdi, tamam. Evet, aferin oğluma. Çok güzel oluyor. Evet, çevir oğlum. Onu da çevir. Çok güzel oldu. Tamam mı şimdi? Bakalım kepçemiz nasıl olmuş? Kepçemiz çok güzel oldu. Çok sağlam oldu. Şimdi hangi aracımızı yapalım? Vinci takalım şimdi. Şimdi vinci takalım. Kepçemizi nereye koyalım? Buraya koyalım kepçemizi. Vincimizi yapalım bakalım. Hadi gel. Al bakalım bunu. Vinci yapacağız şimdi. Hadi tekerleri getir. 4 tane teker ver oğlum. Hadi 4 tane tekeri getir. Kırık. İşte gördünüz. Bir şey olmamış. Görkem bize şaka yapmış. Hadi getir bakalım. Şimdi vincimizi de yapalım. Ama kırarsak bunun vinci nasıl yapacağız? Bir şey olmadı. Hadi getir bakalım. Vinçimizi de takalım, bitecek. Kırıldı. Görkem, bu bozulmuş mu? Hadi yerleştir bakalım vincimizi. Hadi Görkem. Tekerlerimizi takalım, bitecek. Bujilerimizi takalım. Getir. Jantı mı çıktı? Hadi sen diğer tekeri tamir et, ben bunu tamir edeceğim. Tamam. Çekici ver hadi. Çekici vereyim ben sana, tamir et, tamam mı? Al bakalım. Şimdi çıkmaz artık. Çok güzel oldu, tamam. Tak bakalım hadi şimdi bunları. Onları sırayla yapacağız. Sırayla tamir edeceğiz onları da. Bunları yapalım. Şimdi bunları yapalım. Hadi takalım bakalım, çevirelim. Tekerimizden mi başlıyorduk önce takmaya? Hadi 1. tekerimizi taktık. 2. tekerim. Buji ver bana bir tane. Evet. Aferin oğluma. Bunu da çevirelim. Çevir Görkem. Çevir. Evet. 3. tekeri takacağız şimdi. Bir tane tekerimizi takalım. Buji ver bana. Hadi oğlum. Buji de ver bana. Takalım. Hadi bujimizi de takalım böyle. Çevirelim bakalım. Bir tane daha teker ver bana. Evet, o tekeri ver hadi. Teker, ne yaptın sen yine? Komiklik yapıyorsun yine bize. Komiksin Görkem sen. Evet, son tekerimizi taktık bak. Şimdi. Bak, bunları da hadi sen tak bakalım. Al, hadi. Görkem, bunları da yerleştirelim. Vincimizi de bitirelim hadi. Görkem, bunu da takalım böyle. Hadi. Görkem, bunları da takalım.
tamir ettik Görkem. Bak çok sağlam oldu. İkisi de keçeli vinçleri yaptık. Buraya koy bakalım. Son 2 tane kaldı. Onları da yapalım. Ne kadar sağlam olmuş. Çarpıyorsun hiç bozulmuyor onlar. Çok sağlam oldu. Birbirine çarpıyorsun hiç tekerleri bozulmadı. Getir burada bak bakalım nasıl. Kırıldı mı? Çok güzel olmuş değil mi? Evet, bozulmuyor hiç. Çok güzel gidiyor. Çok güzel olmuş. Şimdi son 2 tane arabamız kaldı. Onları da takalım. Hadi yerleştirelim. Getir bakalım bujilerimizi. Sen onu yapalım. Takalım bujilerini. Bana bir tane buji ver Görkem. Evet, bir tane teker ver. Kamyon içinden boşalttı bütün bujileri. Aferin oğluma. Bütün bujilerimizi boşalttık kamyondan. Ama o kırılır öyle yaparsak şimdi. Bak tamir ediyoruz bütün arabalarımızı. Hadi. Getir bakalım. Onu da takalım. Onu öyle mi takacağız Görkem? Evet. Şimdi saç makinemizi tamir edeceğiz değil mi? Evet. Bunu takalım önce buraya. Böyle yapmamız gerek önce. Evet tak bakalım buraya. Düştü. Bujimiz düştü. Yok son değil. Bir tane daha kamyonumuz kaldı. Ondan sonra hepsini yapmış olacağız. Bak bakalım Görkem. Tamir oldu mu? Bu sağlam oldu. Bak bakalım Görkem. Çok güzel oldu. Evet. Kaldı. Bunu da takalım. Tamam. Getir. Evet. Kamyonu da var. Kasasını da getir. Kasayı da buraya yerleştirelim. Kasayı da yerleştirdik. Evet. Tekerleri ver hadi bana. Getir bakalım. Tak hadi tekerini buraya. Çevir. Çevir. Evet. Bir tane. O ikinci tekerimizi de tak hadi sen oraya. Tamam. Bir tane teker daha ver bana. Evet. Çok güzel oldu. Bir tane tekerimizi daha takalım. Onu da takalım. Evet. Son tekerimiz kaldı. Son tekerimizi de yerleştirelim şimdi. Oldu mu? Oldu mu? Evet. Şu son kamyonumuzu da taktık şimdi. Bak bakalım. Evet. Hepsini sağlamlaştırdık da. İş makinamızı da hepsini yaptık. Hepsi de çok sağlam oldu.